Хәлыбзиақәа, аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: иарбан занааҭқәоу сынтәатәи аушьҭымҭацәа еиҳа изызҿлымҳау? Ирацәаҩума лимитла Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа? Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнологиа аҟәша аусзуҩ Елисо Сангәлиаԥҳа аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Ауаҩы игәалаҟазаара иацызҵо, иммунитет шьҭызхуа ҳәа иԥхьаӡоуп аӡәырҩы бзиа ирбо амаланыҟәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы уи ҳаҳҭнықалақь аҟны аларҵәара зеиԥшроу ҳалацәажәоит. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Хара имгакәа абжьаратә ҵараиурҭақәа роушьҭымҭацәа рзы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы гараны иҟоуп. Уи иаанагоит дара ршьапы шеихырго акырӡа аинтерес зҵоу аԥсҭазаара мҩаду ахь. Иарбан занааҭқәоу аушьҭымҭацәа еиҳа иалырхуа? Ирацәаҩума лимитла Урыстәылатәи аҵараиурҭахь иҭало абитуриентцәа? Арҭ азҵаарақәа рҭак сколлега Алика Ҭраԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Ашколтә ԥсҭазаара, ахәыҷра, ари аамҭа ус баша иухашҭуа акы акәым. Уи иацуп алахҿыхра, агәырӷьара, ԥхьаҟатәи агәҭакқәа. 11 шықәса ирылагӡаны аҵаҩцәа ироуеит адыррақәа, идырҳауеит аҩызцәа. Сынтәа ҳтәылаҟны 11-тәи акласс иалго аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара 900-ҩык инарзынаԥшуеит. Ажәбатәи акласс иалго 2200-ҩык иреиҳауп. Дарбанзаалак ашкол аушьҭымҭа иаԥхьаҟа иԥсҭазаара здиҳәало изанааҭ алхра ҭакԥхықәрала дазнеиуеит. Избанзар, уи ихныҟәгара адагьы агәахәара изаанагозароуп, инапы злаку аус ауаа рзгьы ихәарҭазароуп. Аушьҭымҭацәа рыбжьара имаҷым иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларазы аҳәаанырцәҟа ицо. Зхатә харџьала иҭало рнаҩс иҟоуп лимитлагьы аҵараиурҭақәа ирҭало. Сара аԥышәарақәа сҭихьеит, сара сҭалахьеит лимитла, Россотрудничество ҳәа захьӡу сҭалахьеит аԥсихологиатә факультет. Макьана закәытә институту макьана исыздырӡом, ииуль мзазы иҳарҳәоит. Сгәанагарала, аԥсихологиа уи зехьынџьара иаҭахуп, убри Урыстәыла аҵара салгаргьы Аԥсныҟа схынҳәит, ара сгәанагарала аус суеит. Сара амедицина алысхит, Урыстәылатәи амедицинатә университет сҭалоит Москваҟа. Акыр шықәса инеиԥынкыланы ҳтәылаҿы иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра Аԥснытәи абитуриентцәа Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҭаларазы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла алимитқәа ҳадыргалоит. Сынтәа дара 50 аквота Аԥсны иазоурыжьит. Абитуриентцәа аԥышәарақәа ааԥынразы ирҭиит. Иара убас лимитла Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭалартә алшара рымоуп ҳаушьҭымҭацәа. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи Урыстәылатәи еиуеиԥшым ауниверситетқәеи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иабзоураны, Аԥснытәи аушьҭымҭацәа ирымоуп алшара хәыда-ԥсада аҵараҵара. Убас Москватәи аҳәынҭқарратә автомҩатә атехникатә университет МАДИ ҳәа изышьҭоу Аԥсны иазоунажьит алимитқәа 15. Имҩаԥгаз аԥышәарақәа рышьҭахь 10-ҩык уи ауниверситет иахыԥхьаӡалоуп. Сара сҭалеит Москватәи ауниверситет, МАДИ ахьӡуп, лимитла уи аргыларатә факультет. Белгородтәи аҳәынҭқарратә атехнологиатә университет акәзар, сынтәа 70-ҩык рҟынӡа Аԥснынтәи абитуриентцәа рыдыркылар рылшоит. Ҳаушьҭымҭацәа еиуеиԥшым афакультетқәа рҟны анџьныр, апрограммист, ахимиатә технолог, амашьынаргылаҩ, изанааҭ уҳәа рыла изҭаху аҵара рҵар рылшоит. Уажәазы аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҟны арзаҳалқәа алаҵара иаҿуп, анаҩс аԥышәарақәа мҩаԥгахоит. Насгьы Казаньтәи авиациатә институт, уагьы изҭаххо ҟалеит. Исымҩашьозар, аӡә дыҟоуп Гагрантәи арзаҳал зҩыз, олимпиада иалахәыз. Уагьы иҳарҭеит азин, 50-ҩык рҭыԥ ҳарҭеит, аха аӡә лоуп макьана изҭаххаз убрахь аҭалара. Ҳгәыӷуеит ҽааны иҵегьы иҳахоит ҳәа. Уи азы ақалақьқәа рацәоуп, алшара ҳамоуп. Иҭалааит, ԥшӡала аҵара рҵааит, Аԥсныҟа ихынҳәааит ахәыҷқәа, мҩамш иқәлааит, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, иҭалахьоу ирыдысныҳәалоит, иҭамлац макьана ԥшӡала аԥышәарақәа рҭиуа. Иара убасгьы Нижни Новгородтәи аҳәынҭқарратә анџьныр-економикатә университет аҟны хә-лимитк ыҟоуп, уажәазы абитуриентцәа рҟынтә арзаҳалқәа ирзыԥшуп. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи аушьҭымҭацәа рыбжьара ишмаҷым Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало. Дара иалырхыз азанааҭқәа иреиуоуп аекономика, азиндырра, амедицинатә биохимиа, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа, агроинженерра уҳәа. Сара уажә Урыстәылаҟа џьаргьы сымдәықәлаӡеит, саанхоит Аԥсны, сҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, иалысхит агрономиа, курс электроснабжение, электрификациа захьӡу. Сыцааиуеит ҳәа ус сгәы иаанагеит, анаҩс ҳаԥхьаҟа Ҳахәаԥшып ишаҟало, исыцааиуа, исыцмааиуа ҳәа, аха ҵарак ҵатәуп, ҵарак ҳауроуп. Сара сҭалеит Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет. Сҽазыҟасҵоит. Сара сҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агроинженертә факультет. Уи салгоит аинженер-технолог изанааҭ сыманы. Сара даара исҭахуп ҳАԥсны аекономика шьҭысхырц. Убри азы иҭыжьырц сҭахуп еиуеиԥшым аалыҵқәа. Аԥснытәи аушьҭымҭацәа Урыстәылатәи адипломатиатә академиа иҭаларазы адәныҟатәи аусқәа рминистрра аганахьалагьы абитуриентцәа рзы аквотақәа азоужьын хәба. Иара убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аԥышәарақәа аҭаны Урыстәыла МГИМО иҭалазгьы ыҟоуп. Сара сҭалеит жәларбжьаратәи аекономика афакультет аҿы, Москватәи аҳәынҭқарратә жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа изызку аинститут, МГИМО захьӡу. Избанзар, саныхәыҷыз аамҭа инаркны ари адипломатиа, аекономика иадҳәалоу профессиа даараӡа бзиа избон. Уи азоуп азанааҭ алхра аамҭа анааи, лакҩакра ҟамҵакәа иалысхит бзиа избаз азанааҭ. Са сҭалеит МГИМО жәларбжьаратәи аекономикатә факультет ахь. Саналгалак схынҳәырц сҭахуп Аԥсныҟа, ара аус зурц. Аҳәаанырцә иреиҳау аҵараиурҭа аҭаларазы аквотақәа ззымхаз рхатә харџьала аҵарахә ршәоит. Сара сгәы иҭоуп сҭаларц Москва афинанстә университет ахь. Август азы аԥышәарақәа сҭиуеит уа Москва, нас сҭаларгьы ауеит, сҭамларгьы ауеит, нас иаҳбап. Уи лимитлақәа мамзаргьы бхала бҭалома? Мамоу, схала сҭалоит. Избан изалбкааи ари азанааҭ? Сара бзиа избоит аматематика, насгьы арахь схынҳәны арагьы аус зур сҭахуп уи азанааҭ ала иалысхыз. Сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥснынтәи, иара убас Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа-абаза диаспора рхаҭарнакцәа Сергеи Киров ихьӡ зху Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә абна-техникатә университет хәыда-ԥсада аҭаларазы алшара рымоуп. Уи алыршахеит адунеизакьтәи аԥсуа-абаза конгресси ауниверситети ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Ауниверситет аҿы амҿы аус адулара, абнатә химиа, ақьаад ҭыжьра уҳәа рганахьала аспециалистцәа разыҟаҵареи рзанааҭ дырра аизырҳареи рзы аус рыдырулоит. Макьаназы ашәҟәқәа рыдкылара иаҿуп. Аԥснынтәи аҳәаанырцәҟа ицо рҵара анхдыркәшалак ашьҭахь аӡәырҩы уаҟа иаанхоит усура. Дара рыԥсадгьыл ахь игьежьырц азы иахәҭоу аҭагылазаашьақәа рзыԥҵатәуп. Усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара ахәҭоуп. Аус аӡбаразы даара акраҟаҵатәуп, избанзар, арҭ рышықәса рыҩныҵҟа, ҳазхысыз 10 шықәса, 15 шықәса рыҩныҵҟа алҵшәа маҷын. Иаҳҳәап, аҳақьымцәа иаанхақәо рацәоуп Москва аҵара зҵоз, уа иаанхеит, уа иаангылеит, сара издырқәо рацәоуп, егьырҭ азанааҭқәагьы. Уи азы ҳара аҳәынҭқарра ҳасабала ираҳҭароуп азин ааԥхьара аусурахь. Иалгаанӡа абри ахәыҷы, абри аҭыԥ изыхиоуп, ирыдыркылоит абарҭ ахәыҷқәа, уи азы ҳазхәыцроуп. Азин раҳҭароуп, алшара раҳҭароуп, уа баша иҳашьҭит, уи акгьы аанагаӡом. Арахь ихынҳәыроуп, Аԥсны аус рурц азы ирымазоуп алшара. Аԥснынтәи аушьҭымҭацәа ирымоуп алшара еиуеиԥшым Урыстәылатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рҭалара. Уи алыршахеит ҳтәылақәа ирыбжьоу аиҳабыра-бжьаратә еиқәшаҳаҭрақәа рыла. Иалҳкаарц ҳҭахуп ҳзыҿцәажәоз аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу сынтәа иреиҳау аҵараиурҭа иҭамло. Дара ирҳәеит, рыԥсадгьыл аҿаԥхьа руалԥшьа анынарыгӡалак ашьҭахь, анаҩс ирҭаху азанааҭ ала аҵараиурҭа ишҭало. Ажәакала, ашкол аушьҭымҭацәа раԥхьаҟа рыԥсҭазаара здырҳәаларц рҭаху, ргәы иҭаркыз азанааҭқәа рнапахьы аагара рылшоит Аԥсны еиԥш аҳәаанырцәгьы. Аха убри аан иргәалашәозароуп ҳтәылазы ихымԥадатәиу азанааҭқәа аԥыжәара шрыҭатәу. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа чара атрадициақәеи иахьатәи аамҭеи атемала ааигәа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы акандидаттә диссертациа лыхьчеит Елисо Сангәлиаԥҳа. Ҳара иҳаӡбеит аҵарауаҩ лусумҭа инарҵауланы ҳалацәажәарц. Иахьа адунеи аҿы имҩаԥысуа аглобализациа ажәларқәа ркультура, рҵасқәа анырра ананаҭо аамҭазы, ихымԥадатәиуп атрадициақәа рызхьаԥшра, урҭ реиҭарҿиара, реиҭашьақәыргылара. Убри азы ауп аԥсуа чара атрадициеи иахьатәи аамҭеи ҭҵаарадырратә усумҭак аҳасабала изышьҭысхызгьы ҳәа азгәалҭеит Елисо Сангәлиаԥҳа. Ари атема аинтерес сызкит сара санстудентыз аахижьҭеи, абри актәи акурс сантәаз, санҭалаз, абри Шалуа Инал-иԥа ишәҟәы ԥхази. Сахьаасыртыз раԥхьаӡа абри атема иақәшәеит. Снатәан саԥхьеит, абри џьашьахәыс ишьҭысхит, иашаҵәҟьаны исзымдыруаз кырӡа ирацәан. Усҟак аԥсуаа абас аҵасқәа, сара ачара уара иадҳәалаз, усҟак ҵасқәа рымазма ҳәа сазхәыцуа, ҽазнык сеиҭаԥхьеит. Убысҟан исыӡбеит абри, нас ахԥатәи акурс аан саннеилак, убысҟан акәын занааҭ аналаҳхуаз, абра аетнологиа занааҭ шалсхуа. Насгьы ахәбатәи акурс аанӡа сызнеир, абри дипломтә усумҭак аҳасабала ишьҭыхны ишысыҩуа ҳәа абас хықәкыс исыман, ус егьыҟасҵеит. Ахԥатәи акурс аан саннеи, сзанааҭ аетнологиа занааҭ алсхит, нас темас абри шьҭыхны, аха усҟан нас сара иахьынӡасҭахыз иҵауланы иҭысҵартә еиԥш алшара сымаӡамызт. Уа азҵаарақәа цәырҵуа иалагеит, избан ас изыҟарҵоз, избан ас изыҟаз, ари ас изыҟои, абри ишԥахьӡу, ари атермин абантәи иаанаги ҳәа, абас нас азҵаарақәа цәырҵуа ианалага, наҟ-наҟ нас усҟан напхгаҩыс исымаз Иура Гәдис-иԥа Аргәын иакәын, уа адипломтә усумҭа анысыҩуаз, аха усҟантәи аамҭа азыҳәан адипломтә усумҭа урыс бызшәалоуп ишысҩыз. Нас саналга, нас ус иҟалеит, анаукахь схы сырхоит ҳәа сгәы иҭаӡамызт, аха нас ус иҟалеит, Иура Гәдис-иԥа Аргәын иансыдигала даараӡа дсацәажәон акыр, абри нас аетнологиа, нас аԥсуа ԥсышәала аҩра, нас дманшәалоуп, егьиуп ҳәа абас. Дсацәажәонгьы инсыдигала, нас аспирантура аҭалара сыӡбеит, нас аспирантура сҭалеит. Акандидаттә диссертациа шьақәгылоуп аиҿырԥшратә методала, аусумҭаҿы иҟоуп ххык: ажәытә екзогамиеи иахьатәи аиашахаҭеи, ачараԥхьатәи аҵасқәеи ақьабзқәеи, иара убас ачараушьеи. Ахқәа параграфла еихшоуп. Ихадоу хәҭақәаны иԥхьаӡоуп ажәытә аԥсуаа аҭаацәара анаԥырҵоз ирԥылоз аԥынгылақәа, аҭаацәара алалараан рхы иадырхәоз аформақәа, ачареи уи иацыз акәамаҵамақәеи аԥсуа чара иахьатәи аҭагылазаашьеи уҳәа. Актәи ахы нас абри аԥсуаа ртрадициатә нас аџьарацәара иааннакылоз аҭыԥ, абри аиуарақәа, нас еиуеиԥшым нас аҭаацәара алалараан аԥынгылақәа рызҭоз, ажәытәтәи аамҭақәа рзыҳәан усҟан ирацәан уаҵәҟьа. Аха иахьатәи аамҭа азыҳәан иҳәап, аиуара, шьала-далатәи аиуара ада нас усҟак урҭ абри амаха имҵазҵаз, ма алабашьа ахьеимырдаз, ма аиуацәахарақәа, искусственное родство ҳәа изышьҭақәоу, убырҭ зегьы ҭаацәара алалараан ԥынгылақәа рнаҭон, ҳҳәап. Аха иахьа урҭ зегьы-зегьы нас аамҭа иагеит, урҭ иахьа иуԥылаӡом. Аха убри анаамҭангьы абри иаҳа актәи ахаҿы анақәыӷәӷәара зыҟасҵо абри иахьатәи ҳдемографиатә ҭагылазаашьа зеиԥшрои. Усҟак ԥынгыла рымаӡам, иаҳҳәап, иахьа, нас, абри ишысҳәаз еиԥш, шьала-далатәи аиуарақәа, нас, иаҳа имаҷхеит. Урҭ рыда ԥынгыла ҳәа рацәак рымаӡам, аха ҳдемографиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу жәбоит. Убра ахыԥхьаӡарақәа аагоуп, шаҟа, иаҳҳәап, ақыҭақәа рҿы, нас, ҳахьнеиуаз уа ҳаҭҵаарадыррақәа ҳарҭаз алҵшәақәа, иаҳҳәап, Аҷандара ақыҭа ҳәа угозар, қыҭак аҿын 220-ҩык ҭаацәараӡамкәан иҟоуп иахьа. Абгархықәгьы ус, убыс ақыҭақәа реиԥш рҟны ирацәоуп убыс аҭаацәара иалмлац. Убра исыӡбахьоит убри зыхҟьо, мзызс иамоу, насгьы абри рҽеирас, нас рҽеишьас иамоу. Иара убас аусумҭаҿы хшыҩзышьҭра аҭоуп аԥсуаа ржәытә ҭаацәара алалашьа аформақәа, аргама, маӡала, амҵарсра, иахьатәи аамҭазы ахархәара ахьынӡарымоу. Аусумҭа аҩбатәи хаҿы иаҳа сызлацәажәо, сыззааҭгыло аҭаацәалатә формақәа роуп, ҭаацәалашьатә формақәа. Ҳәап, аргамалатәи аҭаацәалашьатә форма, маӡалатәи, амцарсралатәи, нас амцарсралатәи аформа уи шьҭа ажәытәрахь ицеит, иахьуԥылаӡом аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟа. Егьырҭ аргамалатәи аформа иаҳа иаҳаԥхьаӡо иахьа акыр аклассикатә форма кырӡа иацәыхароуп, иаҳҳәап. Усҟантәи аамҭа азыҳәан нас аҭаацәала еицәажәаны, еибадырны, еилибакааны убыс акәын аус шаарҵоз, ус ами? Аха иахьатәи аамҭа азыҳәан аргама ҳәа ирыԥхьаӡо арԥысбеи ԥҳәысбеи дара рхала еицәажәаны, дара еибадырны, дара нас амацәазқәа еимданыгьы инеицәажәалак ашьҭахь ауп ҭаацәадырра анрырҭо, иара аргама дыргаӡозаргьы. Убри насгьы аиҭашьақәыргылара аргама аформа иаҳа, нас аԥсуара иаҳа ианаалоит ҳәа иазыԥхьаӡан, убри шышьақәыргылатәу, нас шырхынҳәтәу убри салацәажәоит. Маӡалатәи аформа нас уи ахаангьы ажәытәгьы иҟан, иахьагьы усҟак аҽамԥсахӡеит, ус иҟоуп. Абри аусумҭа аҟны иаҳа сыззааиуа, ақәыӷәӷәара сызуа ахԥатәи ахы ачараушьа ахаҭа. Нас иахьа иаҳа еиқәханы иҟоу, иахьа иаҳа нас зегьы ачара ануҳәалак ухахьы иаауго абри ачара иашәатә етикет, абри аҭаца аагара, аҭаца нас рхиашьа, нас ашьаԥархиашьақәа убарҭ роуп. Убарҭ ақәыӷәӷәара рзыҟасҵоит, насгьы иахьа еиқәханы иҟоу, иаҳҳәап, абри ахԥатәи ахаҿы иаҳа сыззааҭгыло, нас аҿҳәара-ԥҵәара, уи ажәытә ишыҟаз иахьагьы иуԥылоит, ус иҟоуп иахьагьы, нас ачара зураны иҟоу аҷкәын иаб иоуп. Уи иуа иҭахы адгылан, ачара аҿҳәара аԥырҵәоит. Уи иқалақь азы, иқыҭа азы зехьынџьара ус иоуп, традицианы иахьагьы нас иақәныҟәоит. Егьи аҭаца зҽазыԥсахыз акоуп, аҭаца амаҳә иҩныҟала агара. Ажәытә ҽыла дааргон, ижәдыруеит, уахынла акәын аҭаца данааргоз. Иахьа ҽынлахь ииасит, дызлааргогьы машьына, усҟан ҽыла дааргон, иахьа амашьынақәа рыла дааргоит. Ажәытәан аҭацеи амаҳәи ԥсыуа маҭәала рҽеиларҳәозҭгьы, ҳазҭагылоу аамҭазы аҿыц лагалақәа рацәоуп. Иаҳҳәап, аторт аԥҟара, ашәҭ аршәра, ачанах аԥҽра, амаҳәи аҭацеи реивагылара. Ахәмаррақәа, алафҳәарақәа, аицлабрақәа, ашәаҳәарақәа ракәзар, иахьа аԥсуа чараҿ иуԥылом. Аҿар иахьа иаҳбоит, амала аҭҵаарақәагьы иаҳдырбеит, абри ахықә аҟны ҳааины ҳахьгылоу, абри ажәытә, нас иахьа имҩаԥаҳго аԥсуа чара ҳәа, убасҟак агәахшәара рызцәырнагеит ауаа, исымҳәеи, аинтерес рцәыӡит ҳәа, шьҭах изларыԥсахуаҵәҟьагьы макьана ирыздырӡом, ишырыԥсахра аԥсуарахь рхы дырхо иалагеит, амала аԥсуа маҭәақәа ршәырҵоит, ҽыла аҭаца дааргоит, егьиуеит, аха абри ҽыла аҭаца аагашьагьы иара формак амоуп. Уи ааигәа, нас, авидеороликқәа рылагьы иаҳбоит, иаарышьҭуа, ҽыла данаарго аҭаца лара ма лымацара аҽы дақәтәазароуп. Аҭаца хазы аҽы лара илызкны, аҭаца данааргоз, аҽы рывакны иргон аҭацаагацәа. Уи седлаҳа нас аҽы аԥҳәыс лкәадыр ақәырҵан, ганха дақәтәаны, лхала, лымацара лакәын, аӡәгьы длыватәаӡамызт, убас дааргон. Иахьа нас аԥсуара ҟаҳҵоит ҳәа, аԥсуара иатәӡам, аганахь зынӡа ҳагоит, аҵаарагьы ҳацәыԥхашьозар акәхап. Убри нас, ирҭахуп аҿар ргәацԥыҳәаны, иашаҵәҟьаны ирҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха нас ишаарҵаша цқьа ирыздырам, аиҳабацәа ирыҵарымҳәеит рыдгалара. Абыржәы сара нас сахьынӡахәаԥшуа абри сыҭҵаара, ангьы иаҳа сусумҭа, ангьы иаҳа сыззааҭгыло, абри рыдгалашьа, иахьа ирыдаҳгалар иарбану? Насгьы рыдгалашьас иаҳҭо аформақәа. Атрадициатә чара ушьа иадҳәалақәа амаҵамақәа зегьы иахьатәи ҳаԥсҭазаара ианаалом. Урҭ рҿыцны реиҭалагалара ахәҭаны иҳаԥхьаӡом ҳаргьы. Аха рыцҳарас иҟалаз, атрадициатә чара ҷыдарас иамаз ахаҭыԥан ицәырҵуа иалагеит ҳаԥсуа жәлар ирыцәтәыму аҿыц аԥшьгарақәа, лҳәеит Елисо Сангәлиаԥҳа. Аҿыцрақәа ҳәа ҳаԥсуа чара иалангаз иахьатәи аамҭа азыҳәан аԥсуа чара ҳәа ҳазхәаԥшуа иаҳбо, убырҭ, мап зыцәктәуқәа, убырҭ алкаақәаны иалскааит, нас аусумҭа ахыркәшамҭазын, абарҭ иаҳҳәап, аԥхьара, нас ачара дуқәа рура, 1000-ҩык, 2000-ҩык еизымгакәа ачара иаҳа иаармаҷны, 300-ҩык, 400-ҩык рыла ачара аура ҳәа ирбо, насгьы, мап зыцәктәу ҳәа исыԥхьаӡо сара, нас аҭаца лганахьала, ирацәаҩны рааԥхьара, амаҟарацәа ҳәа, нас асасцәа ҳәа иаарыԥхьо рхыԥхьаӡара рмаҷра, 10-ҩык, 15-ҩык уа иазхоит, зынӡа имыцхәынгьы аҭахӡам. Уаҵәҟьа иалскаауеит, иаҳҳәап, ачарахь аҭаца лан, лаб дахьнеиуа ыҟоуп, убырҭгьы мап рыцәкра. Уа нас, сазааҭгылоит, иаҳҳәап, аҭаца лышьҵатәы, ԥсуа цәаҟәа нҵаны иҟаҵазар еиҳа ишеиӷьу, аҭаца данаарго, убри дшааргаша, мап шацәктәу, иаҳҳәап, асаан ԥырҽра, мап ацәктәуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иаҳҳәап, абри тортқәа, ачараҿы торт аԥҟара, нас аҭаца дрылаланы ачараҿы ланхәыԥҳацәагьы тортқәа рҿыҵалара, амаҳәи аҭацеи реидыргылара, насгьы ашәҭ шьыҵәра аршәра. Убырҭқәа, нас, уи иацуҵаша, иагурхаша ҟалоит, аха иаҳа, нас, ихадароу иахьатәи аԥсуа чара, нас, аԥсуара иаҵанамкуа, аԥсуара зынӡак иацәыхароу аҵасқәа, убырҭ мап рыцәктәуп ҳәа убас, нас, иалскаауеит сара. Елисо Сангәлиаԥҳа иазгәалҭеит, лусумҭаҿы лымкаала дшазааҭгылаз аԥсуа чара иацу ахарџь ахьынӡанаӡо аарԥшра. Убас 2011 шықәсазы иҟаҵаз аҭҵаарақәа рыла аҭаца маҭәа 10-15 нызқь мааҭ иаԥсан, аҭаца лшьаҵатәы 2000, 2500 мааҭ, лыхцәыҟаҵара 800, 1200 мааҭ, лырԥшӡара 500, 800 мааҭ, аҭаца лышәҭ 1000 мааҭ. Ажәакала, усҟантәи аамҭазы ачара архиаразы иақәырҵтәын 200 инаркны 300, 350 нызқь мааҭ аԥара. Аишәа иқәырҵо ачысхқәа налаҵаны иааидкыланы 500 нызқь инаркны 700, 800 нызқь мааҭ рҿынӡа. 2014, 2015-тәи ашықәсқәа рзы ибжьаратәу аԥсуа чара миллионк инареиҳаны, 2016 шықәсазы миллионки 500 нызқь мааҭи ақәырҵтәызҭгьы, 2017 шықәсазы миллионки 900 нызқьи рҟынӡа ихалеит, 2018 шықәсазы аԥсуа чара амҩаԥгаразы ҩ-миллионк инарзынаԥшуа аԥара нырхуан. Арҭ зегь зыхҟьо аԥсуаа ҟазшьа бааԥсны иҳалалаз аиҿырԥшра ауп, лҳәоит Елисо Сангәлиаԥҳа. Автор лусумҭа анылыхьча ашьҭахь ажәа рыман лоппонентцәа. Дара аусумҭа иахцәажәеит, анаҩс еицҿакны иазгәарҭеит Елисо Сангәлиаԥҳа аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ лыхҵара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа ирацәаҩуп амаланыҟәа бзиа избо. Уи ақәтәара ауаҩы игәалаҟара шьҭнахуеит. Адунеи зегьтәи амедицинатә практика излаҳнарбо ала, амаланыҟәатә спорт иазҿлымҳау ауаа ргәабзиара еиҳа еиӷьуп. Ааи, ааи, излеилышәкааз ала, ари зегь реиҳа имариоу аекологиа аԥхасҭазымҭо транспорт хкуп. Иџьашьатәым, избанзар амаланыҟәа шәагаала идуӡӡам, абылтәы аҭахӡам, ахьанҭаратәы уҳәозар, егьырҭ атранспорт хкқәа зегь раасҭа иласуп. Иара рхы иадырхәоит аусураҿы, аспорттә еицлабрақәа рҿы згәабзиара иацклаԥшуа, зыԥсы зшьарц зҭаху, зыкапан иагзырхарц зҭаху. Иара убас иҟоуп амаланыҟәа ақәтәара шьцылара ҟазшьа бзианы измоу. Убарҭ дреиуоуп Алхас Џьапуа. Фышықәса ҵуеит иара ала дныҟәоижьҭеи. Санхәыҷыз егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш, зегь реиԥш саргьы амаланыҟәақәа сыман, аха нас уажәшьҭа инеиԥынкылан сақәтәоижьҭеи абас фба-бжьба шықәса раараҵозар ҟалап, еиҳазаргьы ҟалап, шьҭа цқьа исгәалашәаӡом. Иара иахьӡу, аԥхьаӡа уамашәа сырбон, избан акәзар, аҵара аминистр ахьоума, аинститут ахьоума аус ахьызуаз зны-зынла саланеиуа салагеит аԥхьа-аԥхьа. Сџьаршьон, ари амаланыҟәа уақәтәан, ари аҟара хараны уныҟәома, насгьы уажәазы Дранда сынхоз, зны-зынла иҟалон Драндантәи арахь санаалоз. Иџьаршьон егьиуан, аха бзиа збоит, аҟынтәи сақәтәоуп абыс, сеидру. Шаҟа лассы-лассы шәақәтәои, насгьы аамҭала шаҟа ақәшәырӡои? Зны-зынла иҟалалоит мышкахьы 100 километрак санныҟәо, иҟалалоит зынгьы ари анкьа аԥсуаа ҳадгьылқәа Гәыбаадәы, Красная Поляна ҳәа зышьҭоу уахьгьы салацахьеит, изхысҳәаауа. Аха абри зегьы ааидкыланы иуҳәозар, ари спорт азыҳәан сақәтәоу, абри аспорт аҳасабала сақәтәоу џьыршьоит шьоукы, аха ус бзиа избоит, санақәтәалак саман ицоит абас. Азыҳәан убыс ақалақь сахьымцац ҳәа егьааӡам ҳәа соуп. Аԥсны аҩныҵҟа иҟалоит Афон санцо, иҟалоит Очамчыра санцо. Насгьы шьоукы-шьоукы абри узақәтәои, абриаҟара умырааԥсаӡо ҳәа иазҵаауеит, аха иақәымтәац уажәы изеилымкаауазар ҟалап, избанзар уажәы иаҳҳәап, машьынала ақалақь уалсуазар, уаҩбган уцоит, даҽакала уахәаԥшуеит, уахьӡаӡом, иунырӡом. Ари амаланыҟәа уанақәтәоу, иаҳа, нас, аԥсабара аԥшӡарагьы убоит, иара ақалақь даҽакалагьы иуныруеит, убри азыҳәан исгәаԥхоит азыҳәан ауп сзақәтәоу иара амаланыҟәа. Амаланыҟәа санақәтәоу схала аҟазаара бзиа избоит, уи сгәалаҟазаара шьҭнахуеит, иҳәоит иара. Убри иҟоуп ҳәамҭак, нас ижәларбжьаратәиуп уҳәар ауеит. Ауаҩы, иаҳҳәап, 10 миллионк, 20 миллион иақәтәоу амашьына имазаргьы, игәалаҟазара аҟамзароит амни амашьына дақәтәан данцо. Ари амаланыҟәа иақәтәоу ахаан азыҳәан игәалаҟазаара бзиоуп. Убри аԥхьа ҳәамҭан исаҳахьан, аха амаланыҟәа сақәтәоу саналага агәра згеит. Избанзар, егьа сгәалаҟазара аҟамзаргьы, амаланыҟәа сақәтәеит, иаразнак аҽаԥсахуеит, сгәалаҟазара шьҭыҵуеит. Иара убас ҳтәылаҿы амаланыҟәала еиуеиԥшым аицлабрақәа анымҩаԥырго схаласырхәуеит ҳәа азгәеиҭеит Алхас Џьапуа. Абри акциақәа мҩаԥаҳгоит, уи маи 10 рзоума, аиааира ду амш, нас ҳара Џьынџьтәылатәи аибашьра аан уи амшоума, сентиабр 30 азоума, акциақәа мҩаԥаҳгоит, убысҟан ҳаизоит, егьиуеит азыҳәан ҳара-ҳара ҳаибадыруеит, нас шәмаҷӡам иара иақәтәоугьы, сҳәозар. Иаҳҳәап, амаланыҟәатәи еилазаара шәалаланы, мамзаргьы абри аспорт хкы шәхы зышәкыр шәҭахӡами? Урҭ аилазаара ҳамоуп, иара аспорт Аԥсны ахьӡуп, Борис Барцыц ҳәа доуп, убри напхгара азиуеит. Ушьҭа абас ԥшьба-хәба шықәса ҵуазар ҟалап иҟоуижьҭеи. Уахь саҵанакуеит, аха сара абри аспорт аҳасабала саҿӡам, сара бзиа избоит азыҳәан, нас абри акциақәа анымҩаԥырго, уажә сабду аибашьра ду далахәын, убри ихьӡала, нас, схаласырхәуеит, есышықәса схы сыжьӡом. Европа иҟоуп ақалақьқәа машьынала аныҟәара ахьыҟамло. Ақалақь аркуп, уаанӡа уаннеилак, умашьына ааныжьны амаланыҟәа уақәтәаны ауп ақалақь ушалсуа. Сара исымчызҭгьы, ҳа ҳҭнықалақь аҟынгьы абас еиԥш иҟасҵон ҳәа азгәеиҭеит Алхас Џьапуа. Абри апроспект ҳәа ҳазҿу, абра аиааира мҩаду иасыркуан зынӡа. Амаланыҟәа иақәтәоу рыда амашьынақәа мааиуа иҟасҵон, са сакәызҭгьы. Уажәы Аҟәа зегьы асыркыргьы ҟаларын, са сакәызҭгьы. Насгьы абылтәы збылуа, абри аԥсабара зҟьашьуа амашьынақәа ақалақь иалалара ахьрымоу ауп убри рзы. Ақалақьқәа убри даараӡа исгәаԥхоит сара, иаҳҳәап, џьара ҭыԥқәак иадымзаргьы иҟаҵазар бзиан. Иаҳа иаднаԥхьалон ҳәа сгәы иаанагоит аҿарацәа. Амаланыҟәа ацәырҵра атәы ҳалацәажәозар, уи иамоуп 200 шықәса зхыҵуа аҭоурых. Иара еиҳарак аларҵәара амоуп амаланыҟәа арныҟәцаҩцәа ртәыла ҳәа иахьашьҭоу Нидерланды. Уаҟа 27% ауааԥсыра амаланыҟәала иныҟәоит. Уи инаҷыданы, даҽа 25% ауаа ари атранспорт рхы иадырхәоит аусура ацаразы. Ҳара ҳтәылаҿы акәзар, амаланыҟәа макьаназы аҿиара бзиа амаӡам. Адунеи зегьтәи амаланыҟәа амш азгәаҭаратәы ҳҳәозар, егьырҭ атәылақәа жәпакы рҿы еиԥш, еиԥш Аԥсны иазгәарҭом, аха уи иаанагаӡом ҳуааԥсыра амаланыҟәахь азҿлымҳара рымаӡам ҳәа. Леван Габелиа дышқәыԥшугьы уажәшьҭа 15 шықәса ҵуеит амаланыҟәа дақәтәоуижьҭеи. Уимоу, иара иаԥиҵеит амаланыҟәатә еилазаарагьы. Анаҩс игәы иҭоуп ҳақалақь аҟны амаланыҟәа ргыларҭақәа рыҟаҵара. Сара амаланыҟәа сақәтәоуижьҭеи 15 шықәса ҵуеит. Исгәалашәоит, сабду 4 шықәса анысхыҵ исзааихәеит сраԥхьаӡатәи амаланыҟәа. Убри аахижьҭеи сақәтәоуп. Сара амаланыҟәа ақәцашьа даара бзианы избоит. Ҳтәылаҿы усҟак ирацәаӡам ауаа абри аҩыза аспорт хкы иазҿлымҳау. Убри азы исҭахуп амаланыҟәаҩцәа еиҳа ирацәахар. Шәазхәыцхьоума шәара, шықәсык аҩныҵҟа амашьына аԥсҟы зку абылтәы иақәдырӡуа аԥара шаҟа ирацәоу? Уажәшьҭа шәазхәыц, заҟа маланыҟәа аашәхәоз арҭ аԥарақәа рыла. Сара амашьына мап ацәкны, амаланыҟәа аахәаразы аԥара аизгара салагоит. Уи аамҭа иалагӡаны сгәыӷуеит амаланыҟәа ақәтәашьа сҵап ҳәа. Сгәазыҳәара анагӡаразы аҽазыҟаҵарақәа иахьа инаркны срылагоит. Сара сеиԥш егьаҩык ыҟазар ҟалап амаланыҟәа аахәара згәы иҭоу. Амаланыҟәақәа ахьырҭиуа адәқьанқәа руак ахь ҳамҩахыҵит. Араҟа иҟоуп еиуеиԥшым амаланыҟәақәа, ашьхара ҭыԥқәа, мамзаргьы ақалақь иазыманшәалоу. Иҟоуп иара убас ахәыҷқәа рзгьы. Араҟа иҟоу амаланыҟәақәа рыхәԥса акәзар, 1600 мааҭ инаркны 16 нызқь мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Абасала, адәқьан аҿы досу иалихыр илшоит аахәаразы имч зықәхо амаланыҟәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа лыԥсы ҭаны лыуаажәлар дрылагылазҭгьы 85 шықәса лхыҵуан Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, аметодист, аҵарадырра азҟаза, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Маро Иван-иԥҳа Нинуа. Лара авторс дрымоуп 40 инареиҳаны арҵага-методикатә усумҭақәа. Маро Иван-иԥҳа илызку лгәалашәарақәа ҳацеиҩылшеит ибзианы дыздыруаз лколлега, апедагогикатә институт аусзуҩ Нели Ашәԥҳа. Маро Иван-иԥҳа Нинуа аҵара лашара азҵаарақәа рҿы Аԥсны даараӡа аџьабаа лбахьан. Зегь раԥхьаӡа иҳәатәуп уи аҵара аминистрраҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәшаҿы иҟаз, аҟәшаҿы аус шылуаз инспекторс аибашьра ҟалаанӡа. Нас уи ашьҭахь аминистр лхаҭыԥуаҩс аус луан. Убырҭқәа рышьҭахь, аԥсуа-қырҭуа еибашьра ашьҭахь лара даарԥхьеит убра аҵара аминистр ахь еиҭа, иаадыртит апрограммақәа рзыҳәан аҟәша, убри аҟәша деиҳабны дыҟан. Лусгьы лҵшәала аус луан даара акыр. 2001 шықәса инаркны 2012 шықәса рҟынӡа Маро Иван-иԥҳа аус луан апедагогика институт ахадас, адиректорс аус луан. Араҟа лара лхы аалырԥшит, даара аҭакԥхықәра лыдны, лус бзиаӡаны иназыгӡо ҵарауаҩны. Исҳәарц сҭахуп, Маро Иван-иԥҳа аус ахьылуазаалакгьы лус ҭакԥхықәра дула дшазнеиуаз, лхатәы ҿиаратә усурала дшахәаԥшуаз, лара лнапы ишыҵлыжьхьаз, 90 рҟынӡа анаукатә аҭҵааратә усумҭақәа. Урҭ рызкын аԥсуа бызшәеи алитературеи апрограммақәа, арҵага шәҟәқәа, астатиақәа уҳәа акыр. Убарҭқәа инарҷыданы Маро Иван-иԥҳа лзыҳәан иуҳәар алшоит, аус ахьылуаз лара дуаҩы ҟәымшәышәын, дуаҩы хаан, дуаҩ бзиан, аиаша азыҳәан. Дунеихаан аколлектив аҿы аус зуаз аӡәы игәы цәыламҟьацызт. Амала лус даара дашьклаԥшуан, аҵыхәтәаны изакәызаалак адҵа иулҭаз анагӡара дашьклаԥшуан, иара ишахәҭаз еиԥш иҟалар акәын, убыс еиԥш лус ирԥшӡаны еиҿылкаауан. Аҟәа имҩаԥысит стритбол ахәмарразы аиндаҭлара. Уи рхы аладырхәт аҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа. Аӡӷабцәа рыбжьара иҟан агәыԥқәа жәба, аҷкәынцәа рҟны 14 команда. Аиндаҭлара алҵшәақәа рыла аҷкәынцәа ргәыԥ аҟны аиааира ргеит Аҟәа ақалақь актәи абжьаратә школ акоманда, аӡӷабцәа рыбжьара афбатәи ашкол. Аус мҩаԥгатәы еиҿнакааит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа. Ҳара акоманда афбатәи ашкол. Ҳара макьана ҳаиааиуеит, ари акоманда даара иӷәӷәоуп. Аиааира даара иазыԥшуп. Ҩымш ала иаҳдырит абри атурнир ишыҟало. Ҳахәмаруеит Крылья Абхазии Спартаки, насгьы ҳахәмарра бзиоуп, сгәы иахәоит. Ахәыҷқәа ари еиԥш иҟоу ахәмаррақәа, нас алаҳәара аныҟала, дара даараӡа гәаҳәарыла ирыдыркылеит, насгьы кыр ҵуан ас еиԥш иҟоу еиднаҭларақәа ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥаҳамгеижьҭеи, аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи рыбжьара. Аҷкәынцәа рыбжьараҿы иҟан 14 команда, аӡӷабцәа рыбжьараҿы иҟоуп жә-командак. Ахәмаррақәа азҿлымҳара аҭаны, лассы-лассы имҩаԥгазар, ҳашкол хәыҷқәа рыбжьара ари даараӡа иаднаԥхьалоит, насгьы дара гәаҳәарыла абас еиԥш иҟоу ахәмаррақәа иаҳа иазҿлымҳан иҟалоит. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Анаҩс Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Џьаргьы ииашәымган, уахатәи ҳаефир аҿы ишәыдаагалоит аклассикатә музыка аконцерт. Ашәа еицырҳәоит Альдона Цкәуеи Нугзар Какалиеи. Ҳгәыӷуеит аконцерт агәалаҟазаара бзиа шәзаԥнаҵап ҳәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.